Pour le rendez-vous de février, les Autonales de La Benne ont programmé le duo I Frangini, deux frères qui chantent leurs racines italiennes. L'idée de revenir à nos origines et de faire un clin d'œil à notre famille maternelle avait du sens. Et il y en a de plus en plus. Ouais, mais oui, et à chaque fois qu'on joue ce spectacle, on sait pourquoi on le joue et on ressent nos origines qui s'expriment alors qu'on n'a pas grandi en Italie, mais... Notre mère nous chantait a... tout le temps, mes grands-parents chantaient tout le temps. Dans ce spectacle, les deux frères mélangent mélodies populaires et lyriques, accompagnées seulement d'un saxophone et d'un accordéon ou d'une guitare. Ce sont des chansons populaires qu'on interprète là, pour beaucoup des mélodies napolitaines qui sont souvent interprétées par les grands chanteurs d'opéra. Les grands ténors d'opéra les chantent beaucoup, Pavarotti, Alania, il l'a beaucoup fait, enfin plein d'autres. Et donc pour moi c'est un régal de passer du lyrique au populaire comme ça, alors qu'en plus je suis accordéoniste, donc ça c'est quand même très populaire. Voilà, c'est un mélange de tout ça, puis là on est engagé par la ville de La Benne aujourd'hui, mais par l'association Opéra des Landes. C'est l'association Opéra des Landes qui a proposé le spectacle I Frangini. Donc c'est un lien évidemment avec l'opéra et l'italianité. Voilà. On arrange la musique, on ne compose pas dans ce projet, on ne joue que des pièces existantes de différentes époques, mais en effet elles sont très souvent jouées soit par des orchestres, donc avec des cordes, etc., soit accompagnées d'une guitare pour les chansons napolitaines très souvent, et là on cherche à réduire des partitions d'orchestre pour deux instruments et la voix. En renouant avec leurs origines maternelles, les deux frères d'I Frangini ont offert au public des Autonales une belle balade musicale italienne.